Ia bi ia le tua le nei tu la fiafi. Ia le li. I le suafa manu malo ia su keriso ia ma te o folofa fa talo fa tuaisa moa ia i lau fa fonga anga lea fiafi. Ia mai o fa tumutumunga se yo nei. Ia fa talo fa tu fo i le pa ia ma le mamalu ma le maulunga. Ia o le lau o le tala le lei o na tūlanga fa lupelupeina. Patalo fatu foi panga umalava. Ia ale au nanga al Global Kingdom TV channel. Ia felava se meo maua mai nei au nanga ia patalo fatu ia te oil swafa manu malo o Yesu Keriso. Ia patalo fatu foi wo mainga. O so foi ia matua fafene au na le atua o lo matou nuti mea fantasi. Ia ilungo le au nanga so atau mo Keriso. Ia ilea fiafi malea fiafi o sa ia bi ia lele pa tai tu foi tapo inga mau sunga foi fa fengainga ia folitua mas foi fa fengainga malo lo manu malo ia awa foi le mantu o nanga ia lo la tu tap tapo ia matstalo ia etu ina tu ia na tama fa na ia mau lunga le inga au lele pa talo fa foi si o sunga fa fengainga ia mai mal folitua ya saura mal no foalo ya mai se la fainga venga malosi mai au kilani ya ilo tanto ofisa tu stoni o tahu ya malor soifua malor langi mama e vi ya ile ya ai fatalo fa tol fatalo fa sunga fa senga ya Paulo Mikaele ya male au fainga venga al RCTV ya wa foli tanto ngal venga lungo TV ole TV se fulu i Samoa ia fatalo fatu ia tu ile pulenga ile suafa manu malo Yesu Keriso ia fatalo fatu fo i tama o malava o Samoa ia e pe ona ia ile le yaso ia sa famana tuina foi e tu sai mal kalena o nei tu sanga ia o le aso e famana tuina o le aso sa tama ia mo tama Samoa amen ale io o le aso ia e famana tuina tama ia matou nei New Zealand ia mis foi Australia ia ai ia lele amen ia ale le tu la ia la tuina tu mal falo alo sunga lele ao ia so alo ia na te ina tanto se stalo ia ona tanto a mataile tu somel nei au nanga ngalo falo alo so alo tato wifo matalo le tua pa iae o le tua apre amo le tua Isako le tua Yakopo amen o le tua Israelu fafte tele lava ila wa fio ile le fiafi praise the Lord wa mai fo isauninga e mai se fo ile tua la fanau na taitasi ma anga yatu fale tapuai e vi ma ala langa atu ia te oele ngata ilea fa longo ila upu po la wa fionga ma to fafte ile tua to falu manga ma to mai la upu ne yaso ia lava oe nga pa ia ila nga venga fafte tele lava tasim faso so i loto tangata uma ina ia faso so ia ile tua i tangata te to tasim ngona tangata lo fina ngalo ile la langi o mato wola anga le maile tua nei po kalama to ma sauni fo i lungo pe ngalo le ea talo ia fa le le fa la le le mano le ngang pa ia ia lo fa uma i fa lo longo mo fa fo ngalo fa nau pe lavo ma wa mi le o nanga ia fa pe lavo no atu lo fa mi anga te to tase la to uma o mato mafuta fatasi lungo le nei fa sa launga le fa mi ma ua o mon fi nei ngawenga tuma watua ia te ore vinga e maua lau whanau manuia i lo suafa Yesu. Amen. Ia, ia leli. Whantalo whatfoila sunga leli. Wao. So alo. Whtai lea tua le whamalo longa. Ia, whai fo na tato e whailua i whiawhial ni e whiawhi. Ia, whai tāua e whai masui o le soa tau mo Keriso mai Wellingtoni. Ia awali tanto por kalame malo so fua malo le lang mama na wata i lo sunga fa ya onga por tatu te tai ia vi ia le tua fa go ta mo nei no tatu filo ia o pe ngaru le ia e moli le upo le tu nei po na vo mo fa filo ia tu ma sa mo ia pe nei la tua sa vi ia le i ton sa mo me le ta ma sa mo io kama ile o to e ta mala i ti ta mata tu le o
Wa pe a fo ni si mo me alo fo me tua tu va so ya ta tu le la a matei a la ya so te ru vai ya le li fa manuia tuaila Santa Ma Samoa manuia le Santa Ma ia le ole mafuanga foi le ole a le tu mama wai se fa so al ne fiafi ia ole a tanto fo lawa e pe ona yaile le wingo le ne yaso pore vole nganga le ne yaso ia e tala noa i tama a ia bonito tama le tama fa le tonu nga so tama lava e awa yaile o pole ali a so e awa ia so se tama ole tu se yoane lo no mata o tolu ole tala masani ia fai o poe mo o lufu tasi ia la fai stato fa so al ne fia ala fai te wina nga al fai o pole mo fai o poe lima e fai mata to tu si fai tau amen ia le yoane le tolu ia alon oi yoane le tolu alon fai mo fai o poe lima ole testanganta o lo le au forseio o ni koltemo lo na ingoa o le tasi le a fai pule o iuteia wane o ia Yesu le po o fai mai o ia rapie wa mantou loa oe o le ao ua maliu mai le atua a wai le mawhai e se tasi o na whaia o ia whailonga e te whaia ana le ia te ia le atua o tali atu Yesu a whape atu ia te ia e moni o te whaiatu ia te oe a le to e whanau le tangata i le mawhai o nei loa e ia o le malo le atua. O whai mai ni ko te mo ia te ia. E mawhai e whapewhea o na whanau o le tangata o toia ina. E mawhai e o na toi ofi le manamba o lona tina e whanau mai e. Tali atu Yesu e moni o te whaiatu ia te oe. A whai e le whanau se tangata i le vai ma le anganga. Ele mawhai o na sau o ia i le malo le atua. Ia whamia mai le atua e tusa male whaitawina o lana fionga. Ia tō maupea ia te ia lona vi inga e whamamang. Amen. Amen. Ole te atou whasoa le neia fiafi ia e whaupuina whapea. Ole tama wa whanau fōwina lona nganga. Amen. Mai le tala atus pa ia ina uanga sala a tamu ma eva soal. Ia o inaana whamaya ia le atua. O le taimea te lua pa iai ma aile le la au. Na lua oti lea. Ia o le tala malama na. Pa ia ma ai ia a tamu ma eva. Amen. Ia ole ungo le la tau samis foi ma le pa ile la au. Na oti, ele ioti la le tino. Pe ona iei o tātou tino. Ai na oti le nganga o atamu. Eva, na laina ave ese loa male mamalu o le atua le anga ele mwhai el tangata anga sala. Ia ona whai mea ma eva ele paia male mamalu o le atua. Amen. Ona la fo ia iaile la au o le ola ne paiatu la ua. Ia ona a whaina mai leo le tangata soifua le whai mai ele tala altus pa ia ua tātou whāna nau mai male anga sala. E ui lava fo le pepe ia langa o ua tātou whāna nau mai le tino le nei. Ia o le toto ia ua a whaina ai le anga sala. Ua tātou ua whaina i le anga sala. O le mata upu lea sa tala noa ina ia e Yesu ma le tangata le nei o Nikodemo. Amen. Ile mata upu e lua Ioane whai upu e sfulu tolu anga i mai le mata upu le tolu e pei o na iaile tātou whasoa lea fiafi mai le mata upu mai whai mua sulua. O lasa i lunga i ka Panaumi ia Yesu malona nona au so ia me se foi wa mai leo le tala ele leva na ia i Kapanau ai anga i mai loa e tuli mai Jerusalema ona wa late ale taimi o le Paseka. Amen. Ia o le tule maleanga
masani ale yuteia e la tau te whamana tuina le tau saminga nei e tolu i le tau sanga a o le tau saminga leanga o le tupa ia o ali e o iai amen me foi le fa mai Yesu a i o tau moi sa ili le malo le tua malana mi o tolu ona fa o popoina lea o mea uma ia te o tau o le winga o le tala e fa te tau i le tūlanga lea e o aina o le tūpā o alii po le tamama lana whanau o le ai whanau tama le ainga e o i lalo i Jerusalema e wha manatu ai tau saminga nei e o wha tonu la i le tausanga so an ai no nofo aina o le tina ma le whanau e wa aia tio la tau ainga le mafuanga la i o tau mo isa ili le malo le atua o le tuua o le ainga ma le matawhaioi o le tama ma le whanau tama ai anga i Jerusalema ina ia o ina mai ai le tama ai mai se foi o le whatau nuina la o tau saminga nei mua le tau saminga le paseka ia ai so o tu ai ma le tau saminga lea o le areto le whawheteina ia ma le tau saminga o le uruai fua o le toi foi le o la tau ainga ia uma ia foi masina mua lua va o lona tonu toi au i lalo Jerusalema e wha manatu ai le tau saminga o le Pentekoso uma foi le tau saminga o le Pentekoso ta ape ma loi masina e tolu ta masina e fitu mo le tau saminga o le afoi o le fale apitanga al fale apitanga la tau saminga e so oi fo le tolu o le afo ilinga pu ia o le fa maina po le tournament ia ma le fale apitanga po le fale tafa amen so le nganu nga fai i tau sanga uma so o le tatou tusi fai taula o la wai lungai o la wai lalo Jerusalema amen le langa watu Yesu tutou ia ua whaatau o loa ale au whaatau o i le manumalu e le o totonu o le manumalu so alo le fai ele ngā luenga wai le ma fai ngā se si tonu le manumalu ngā le au fai taulanga ma le whanau o le fai taulanga e o e fai ngā luenga ai mo meo court ia po mo meo nofoanga o le totonu o le loto o le manumalu e ese la le loto e fasino mo tangata iuteia ese le loto e fasino mo tangata no ese watu la la iuteia le fataua la to oloa ma mea i le la to tu au feo soi o le tu le tu o tangata no ese le nga la tu lo Yesu sasa loa amen le ala ai au iai la i Jerusalem nga fai ai le o le o nga Yesu fai la tala noa malatala o le ala iai ma le tangata le o Nicodemo amen le ala ta tala mai le mata upo tolu ai a mata i loa le tala le mata upo tolu i le tala noanga a Yesu ma le tangata le suafa ia Nicodemo pa mai le tala tātou te iloa i lana tala o oe rapie o le au ai ese ale mata upu leo te wha longo atu iai e o fo i wha ilonga e le mawhai e sia o au le au amen ai ese le tūlanga malau wha longo malau wama ai le na mafu ai o na sau ia le tangata i le pō e whai se la mafutanga matala noa mai Yesu soa o le tama ua whanau fo wina lo nanga ia pisa ua popo soa Idali. Malo i lo sunga whaia o mo tau tartalino laenga ia piona whamamla mai pia kon tatu wharongo soa i ringo ni tama ni Nicodemo ia tate leilo foi pro o le armatua nei Nicodemo i te mitweiloa e mai Yesu ia wale maua foi ni hisu singa le skola ma nisi foi o la tu te whamamla
na feng na mi te tangata le po vai mea o le middle age le o le fast food na le honest food la pe te usanga i o tama na sa oi fei lo i mai Yesu yo na ni sina o tu singa fo in fa mo pe la o le mane o tau tu o le tama o fa na fo wina le foi la e li li falta por clama fo i ma tau tu il nei foi po e fa tau fo i le so na tama e fo i fa na tuina si o tatu tunu i o nei fo i so fa pe nei ia ai o te le loa po ani mea e fa mai sa po ani me le rini fo i tamai ia ai ha tinale ta mai kele me le rini fo i tina ia se o tu fa pe na tina ia tu ia o tu ai se tu mai o le urua o le ainga o le tama e vo le uru le kale sio Yesu o le uru Yesu o le tama o le atua e fa pena ke tu ngol me pe fa pena ia ta wanga usita ia le tina e tu sa po ame ling la to foi usita ia fa lo ia ta tu tama le mana ia la filo inga aniko te mo pe ona te tala vai ngai tama e pe foi le o le ta te tala no ile fa na fo wino tama malona toi fa na fo wino lo na ole e anga i mai le po ia mataulia o le tangata ta sile tangata i to tono o le cancel e mau lunga tangata o le lunga sfolta malo ele se tangata ni ko temo ma malama i tu la fon ia le sau ai fa lilo tu so tangata le po i me ele na le po musu e lo ele tangata e fa pena ai foi la le ator me na ina lu tamba le po tatu ai foi la tulanga ia ma tulanga pe nei ia le tatu ke vai le fa i fetalenga Yesu o le na tu le rile ai lo mai ni ko temo ia le soifuanga o Yesu na mata ia i fa longo ia i lana la vai ai e i le mea ma va venga me tupu o le ala fo i lo sau ni ko temo se i mai Yesu no fa longo o le a fo i le poto ma le ta mai mal mau lunga le tangata e wa sa o le tangata sa o tangata tonu i le au malana fia ni lo se mea o le wa sa o le rile ni ko temo po le alfa mai o ie va aia o ie mawalunga o ie pule mea ai na tua i lalo le mamalu lo tangata le ni ko temo ta malo ele se mai tangata ni ko temo ia e ata mai ia o te ia foi o ie pule ta malo o le rulo ta malo mena ta tu je lo fa maula lo i fo le loto ni ko temo e ia ona o savia Yesu le po o le musu fo ni ko temo ia ina ia o i lo mai ele au forsai e vaenga le mata mai e pe vola ngona foi na tato e ia me foi fa ala le tato e muso i lo restangata e ala intalu restangata e vai mai nei ainga la ia tato tama e tato lo vai che me oni fali lo nei tina alu ai la mama wale tate mai ta le mai su o se fa ilo e alu mama e mana Yesu mama ai le manga o pungsa pe vola le winga la tala le la ta o te vaenga ia le tulanga na o ia pe fole le tala no ile toe fa nau fo wina male be porn and rebirth e tala no i vaenga i lua lune e se senga le rebirth male toe be porn again e tala no ile o langa fa tamatiki la matanga mai stepping o tamatiki wa i process o tamatiki lo na mai lo na soifuanga ia le tatu tanga i tui lai pifolo lo sau fanta lai tinga e bi ele i fa tai mo le fa soa Aleluia o le mafu anga le o le mata upo a pe te o ia Yesu ma ni ko temo o le fa na nau le sa tatu fa na nau mai moni lo sio ma fa la vela o le la de mai tanto le mele sa ia tam ia o ti le ngano a tam wala e ola a tam matauria pe fia pe le si tangata le so o i tangata le ngatele tau sanga e ola ai a tata ai paule me sa o ti o i tena o lona nganga o le nganga la le e tatau na toi fa nau e tatau na toi fa nau e pe o le telefoi le a lua tatou fa nau mali e tasi la le o tinga le o tino ai ola la le nganga amen ai a lua ai a tasi la le tatou whanau ele ngata la ina oti le tino e masani ai le natural death ia ma le oti la whale nganga
O le nganga la le ye li ta mata u le ye li mata u po Yesu mane kultemo. E mana o Yesu i fa na u te fa na fo wina le nganga o Nicodemo. Amen. O tali tonu foi. O le mana onga foi le mo tatou te ma. Amen. A fai e tele o mala mai le meta o le fa na fo wina. O le fa na fo wina. Ona o lai oti o tatou tino. Oti mo tatou nganga. A fai lai fa na fo wina o tatou nganga. I le talia o Yesu Keriso e fai mali i mo faola. Ona fa na wina lo ona ripof peflo le o tatou. Anganga to solo to fa na o tatou nganga. O ngol me sa tupu o ye tena. O le ala mana o Yesu. Ina ye to fa na fo wina. Ia le nganga o Nicodemo. Ia pe fo ta ua le o to fa na fo wina o tatou tangata. Ino o tatou talia Yesu Keriso e fai mali i ma faola. O le ata le na ua to fa na fo wina o tatou nganga. Ina o tatou talia Yesu Keriso e fai mo tatou li i mo tatou faola. Amen. A mea o le winga tonu le nga o le winga o Nicodemo soa. A wa fesili le nga le nga lu le po. E o le tangata ma walunga. O le tangata poto. O le tangata e maua na tofinga. E fe tu fai tu nai foi la na tofa. Bala na fa o tanga. O le winga o le ngo Nicodemo. O le manu malo i le vainga le tangata. Manu malo i le vainga a tangata. Tasia lea me wa fai ina i tatou tama. Ona, o lo tatou manatu le va ai mai o tangata ia te oema. Wa le valanga tala no atu le nganga o le atua ia te oe. Anu e talia Yesu Keriso e fai mali i ma faola. E fa nau fo wina i lo wanga. Awa e manatu. Le va ai mai ia uo. Le va ai mai fa pia. Ui, wale kamani e fo inga fai mai e ba. Avai. Ai ol ma fo anga le ta wai Nicodemo o le tama manu malo. Ai sia. Ai manu malo la le vai nga le. O le vai nga fa le tangata. Ia o le se fo tangata. Wa ai fo ta blanga nga ko lunga le nga fai ka le mai o so wa o le o le tangata le o Nicodemo o io le fai pule. Le nga ruenga le fai pule fai. O la to ye fa ye tu la fono. Amen. O ia o le fai pule la to tea. Fa ia tu la fono. Amen. Lona lua o ia le falsaio. Dan nga wenga fa falsaio. O la to te liliwina le tu la fono. Amen. Ele nga tana fai tu la fono. Ai o ia fo ina te fa liliwina tu la fono. Tolu o ia o le awa o por fai a onga o le awa o Israel ele o le awa o Israel o fesili nga le nga wenga ia wa la tou te a o awina le tu la fono. Amen. Lona fa o ia o le tutonu o le fono e ta ua o le sane te vini o le fono le a fa iuteia e fitu se fulu members pa au popolo le iai ma le prestene la o le faitau langa sili po le ostau langa sili o le ostau langa sili la sa ele vai taimi leo Kaiafa ai mata i fola e leo se tangata fa kaukapisi pro tala tamaiti ia Nicodemo aso o ia faia tu la fono o ia fa liliwina tu la fono o ia o awina tu la fono o ia foi e to tonu o le pulenga lia pior kapeneta o la to e foi tonu amen o ia tangata malea tangata ia nga amele o la to mana o ngale malo Roma amen ke lo o e tama o le fai tu la fono e tonu o lo wai. Amen. Amen. O oe foi, e te whaali li wina le tu la fono i stono lo waina. Tala noa i lau whai unga whai. Amen.
O le tamā ua whanau fōwina lo nanga. Nā te iloa le tō whamamao ma le whautautanga e whai aila na whai unga. Leanga o ia la tau te whaia le tūla whono. O e tamā e whaia le tūla whono I tono le ai. Mari, amen. E le se I se lima e le la se vai. Leanga o lau upu e o lai le ainga e manui ai le ainga. O lau upu foi e ma leia mwha le tonu ai le ai. Amen. O foi na whali liu ia whai unga o oe lava e whaia le whai unga. O lau whai unga e whai le ainga I le tina ma le whanau. E manui ai le tina ma le whanau. O lau whai unga foi. Whai unga whai foi. E whai le tonu ia mama lei ai ta. Mātou le muri atu mātua. Amen. Mari. Ta mā o e fo I o le awa. E te awa o ina le tūla whono I te tonu o lau ai. O e te awa o ina o lau tō whā ma lau whautautanga. E te awa o ina le whanau I te tonu o le ainga. A watou te whaia le mea lea I le manuia. A watou te whaia le aisa I le manuia. O lau a onga e manuia ai le ainga o lau a onga foi. E wha le tonu ai o ta ainga samu. O e foi e te tonu o fono. E pei ona iai le tam ia Nicole Temo te tonu o le maftanga o le fono le ta o le Santerini. Amen. Na maa o i te tonu o fono le ainga. O i te tonu o le fono ale nuu. Fono le tu malo. Fono le kalesia. Amen. Te yo o a foi pe a fai fina ngalo le tuan. E o i tonu le parliament. Amen. O lo fina ngalo. Ma lo manatu ea. E ta ita ina ai le manuia o se o tanto wa tunu. Alleluia. Amen. Le la tanto mata matala. Mata ulia o le mana onga o Yesu. E fa o leina pe fa nau fowina le nganga. Oni kotem. Ia pisa fa popo soal. Ia le tua malo mo fa soa. Rale. Mana ia tatu wa ai pe lewa e talanoa ia tatu tama o uma te yo ainga. Mana ia le fa pena no fo ini kotemo. Ile wingo le ortala. Ele ino fo no fo ni kotemo ile mamalu le. Lona tama ainga ile tino. O ia fo ia tangata mawaluma e ata mai poto. Ele ia vela mea ia e tau mia ila ngona fo ile le tau fiu mawal tamarea. Aina to ea ele to fa pe ona sa no rale. Ile tu langa mono na mafo fau. E ia ile tangata te tau anu o te fesiri ai. Le ata tu te lopo le ale te le o te mau ainga le poto male loa. Tatu fo i tama le tele o lo si la fia. Ma le ata mai, ma le poto, ia ma me fo ua whata mau ai ngai oi tino. E awane e manatu atoa ia te oi mea. Ia e ilo lelei, ia e fesilia i le tangata e umea uma. E te tauna e fesilingia ai le atua, ai fia maua le poto ma le ata mai, e le whapea na no fwa ia Solomona i le poto ilona mamalu. Na ia ia na ole atua Solomona i le atua e mai le poto ma le ata mai. E almen na tula mai le na vai na tua fa manuia le tua fo ia tu mele i le tu so me pila pena la ngona poi le ona le no fo niko te mo i vai ngale i le ato le tulanga o le toi fa na fo wina le e pe o se amatanga ta new bikini o le umana o mia te malo e se amatanga fo lo no langa na te lo ai mea umalava e moni e mamalama i mo le tino nei e mamalama i tulanga ngā ruenga ngata ina le tūlanga i se mea i le tūlanga o le wawa ai mamao, mana i lo atu le mamalu lea, le na sau e sa ili, le na tala noa i e suwai, e sau tangata, o te whafte fo yani ko temo, o tangata, o tala tangata, o tangata e respect, kere tangata i, tangata lea, o tangata whaaloalo, ai le fon sau e whaaloalo i a Yesu, i tūlanga o me unga, le na sau siri a Yesu, o waila i le oso lea, e siri atu Yesu, ai le oso whamai, e a whawhewna utoe, sau le mama lama tu sa ole tala no Yesu ona e sila fe Yesu e pepe are o langa ni ko te mo I mea ole aru tama matua ngai e pepe au tatu o langa I le fina ngalo le tu a tatu mana tu natu o tatu langa le tatu te ai e le ngala tatu mo me mar tiro me tatu
tatu i le tino nei, ma le poto ma le loma mamalama. Ai le nganga o le atua malano malu ia te tatou o se mea noa ale na mea. A le mele fina ngalo i le atua man kali Nikotemo sau e toe amata. Toe amata mai, whawhena toe amata. Toe whanau. O le wapeo le au tu wale o ta tananga. Toe whanau wina. Toe whanau fau oe. Toe aru toe riu pepe. O le toe riu pepe na. Le wapele e peo lantara. E whapeo toe riu tona manawa. Ma tangata ese te leo na mawhorei. A le oso mai, waile ma mao matuare mamalama. I tu langa o le whareanganga. I u langa o mea le atua. E matuare mamalama i mea le atua. Ai wai o tama. Tatou tama. A tatou mamalama i ala manifide ngalo le atua. Ma nino le leili tatou wai. Le ngata fo ia e sao yo me tatou te whaia. E tu langa o me tatou te e whaarango lango tatou whanau fo ia te tatou. Le ngata i rea tatou whaato file muina fo i soa ina tu langa i tonu. O ngā ringa umana tatou tama. E le tau whaatonu ina e le mata pia le mana i pore atunu. Ai e tata pere upore atua e whangu pe a te tatou. Se le sona tau o Nikotemo. Wa mai e nei po mo tatou tama. E se usa tu le ulare. Le ngā whaloa. Whaftai. Pe a fona e sa noa ma e tala noa. O le sa o le janga talanga e te tau langa o lenga mai tau mata e Nikotemo. A le wha mai langa tala. Mara pie mātou loa o le awa. Lona lua. Ua o le awa o e maliu mai le atua. Mari. A le wha me awa le ma whai e se awa. O na whaia mea o le wha ilongo o le te whaia. Te ana le iai le atua. O le alai mai tau o Nikotemo. Amen. A le sa o le tangata. Langa o le alu ia Yesu. O ia e ana le tūla whono. Amen. Lua. O Yesu na te wha le wina le tūla whono. Tolu. O ia o le awa. Wha. O ia o le sui o le ainga atua. Amen. O le alai e popole Nikotemo. I la na o onga lea o hao ailanga o ia o le awa. O lea o hao le tūla whono. Ai sau lea o hao lea. E ese lana mata upu lea. E fōu i le whaalongoa a Nikotemo. Lea o onga lea sau ia su e moli mai. E le to e whanau fōu wina. Lo wanganga. E iai la le me maua. O lea o onga la lea le tuli e fōia e Nikotemo. Amen. Ina ia malama ia o nga lea o le whanau fōwina. O le fia malama Nikotemo. Amen. I le mea tau o le whanau fōwina. Po le talia o Yesu Keriso e whai mali infau. Ane whai atu iai. Ai a mai lola ia le mo meo illustration ia lua. O lea. Ai te mama ai atu le matanga. Le sau. O le matangi e leise tino. E te iloa le matangi inga wao o mai italu. Waluela. E te le iloa le mea lesa ue le matangi. E te le iloa foi le mea nga i le matangi. Papena uma le nunumi o le tangata. E le iloa mea wha le anganga. Leanga o le anganga. Po ia o le anganga. A whaila e te le malama i mea wha le anganga. Le lau te tala no atu i ate oe. O lou malama i le whaaleanga. O le whanau fōwina o lou wanganga. O le talia o Yesu Keriso. Amen. O le mana onga o Yesu. Ia te i tātou ta mai. Tau ona toi whanau fōwina o tātou wanganga. Amen. Aisea. Whamaili whai upo e tonu. O na tātou loa le o le mālo le atua. Whamaili whai upo e tonu. E moni o te whai atu i ato e a le whanau le tangata. E le mawhai o nei loa e ia. O le malo le atu. A whai tātou te le talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. Po le whanau fōwina o lo wanganga. Tātou te le loa la le malo le atua. E le o le loa na o le tātou loa ma tātou mata. A le wingo le loa le tala noa ma ia Yesu. O le matua malama le lei. Tama, e le ai masase ngā te loa, o hau foi, lo loa, o lo o tolua. Nā o haua, malama le lei, mai le tō mwai, te o le lofi ona mai.
ngā o hau ai malama lama le lei I lo tolua. O le tuai ngā malama lama lea, le mana o Yesu ia wha malama lama ai le mafau pau o oi fo o Nikodemo. Malama lama le lei lo na mafau fau. Understanding, lo nga knowledge, ma le wisdom. Ia Nikodemo, na te iloa ai, le mea ta o le whanau fawina. O na iloa leo le malo le tu. Ia peisau wa posoa. Mana vi le tu o le mena mana ia tele. Le tau o le whanau fawina. Wa mele mana o Yesu ia pupula mata o le tino. Ia pupula mata o le anganga o le tangata. Na te iloa ai le mamalu lea. Le mamalu lea tu. Wa na paua le mewa ini ko temo. Na o mea o le tino. Le ngata I lea o le whaila fi mai o mea ma mea o le whainga ngā ruenga a se upun mamlama tōne sa naulale I tū langa o le whina ngalo le atua malana wa ai o lona nganga o le mata I te malu le atua e au noa ma se nā mea me le wheta le Yesu I le tū langa e au ina toi whanau o le mele mna o Yesu e pōne sa naulale e ta tau on toi whanau la toi whanau whiliwa ina lona nganga li liu lona loto ta lia Yesu e tele tangata fe mai fena na faina upu mai e talia Yesu e toi whanau le ai mawale nganga lo Nikodemo le ai mawale nganga lo Nikodemo le tatu te faitau ma tatu faitau iai o se le sona e se o mai ni fai puri e tangata le Nikodemo le na fitale Yesu e o le whanau le mana o Yesu ia toi liu tuaina oi liu wina oi whanau fo wina lo nganga lono winga you turn ai li liu I li no no whanau fo wina talia tangata le tau talatu talia le upu le tau talatu ona e loa lea mai mata le malu le tua le tama ainga mare sosia o lo tatu iai le lalangi nei au noa mare pupulo tatu mata fale nganga ai lo mo tatu mata le malu le tua so stimi ia mea o mea noa na mea I le fina ngalo le tua al ngalo Yesu mo tatu pena o mai ma le sona te le ia Nikodemo ina yo fa pe ona fa na fo wina tatu o fa na fo wina lono winga tatu te lia Yesu o le tata longo pe le o tata longo fe au le tua ia soma ele o moi le fe au le tua ele o moi le upu le tua lo tata se yo o li temi e fa mutai lo na lo fatu noa le o tatu ia I tau fiafi o me uma tatu wa ia tu langa so I fuanga ma le lo langi ile la ngai lalo tatu wa ia tu le ngai mai o me uma ma le tau mata le so I fuanga ia o lo hoi ai le lo langi ma tatu fa longo te ai pau al tangata tatu te loai e mawai o tatu longona ma mau I tatu file mu pa tatu nofo ma tatu mata ma vava ai le mamalu le tua le pe tatu talia ina le o ke viso Yesu yo tatu loto mo tatu nganga e tatu le ulan ele li fa tai mo fa so tatu o le vaenga lona lua tu sa mo le mana ongo Yesu ke viso ya Nikodemo ina ia fa na fo wina lona nganga e te mo al fai upo lima mai fai upo lima tali atu Yesu e moni e fai atu ya joe fai ele fa na se tasi le nganga male bai ele mafai ona sau o ia I le malo o le atua amen o le vaenga lona lua lea pe fai umana e talia Yesu ke viso e fai mali e mafaola ona fai mai lea o le papa fa nau se tasi le bai male nganga amen lenga lainga mai le illustration le winga le matangi ina ia malama la Nikodemo I mea fa le nganga fai lai le fa nau fo wina lo nganga Nikodemo malia la uloto e tele mafai ona e ulfale le malo le malo le atua e fa mai Yesu ke riso no fisili ona so o le fa fenga matou lo le malo fa fenga matou mo le malo e fa mai Yesu anga wa ya te o tou le malo le malo ina wa talia Yesu ke riso e fai mali I ma faola o lo talia o Yesu ke riso e fai mali I ma faola o ngala wa e avea oi matangata o le malo po le members of the kingdom o ilato umana talia o ia fatu tu e lona suaf nei amatu ia o le manuia
E ave ai oe o le atali, ave ai oe o le tama e whaima, ma atali o le atua. Longa winga o oe o le atali i o le atua. Ina ua whanau fo wina lala wanganga pa o talia Yesu Keriso. Matauri e fo tātou o tātou wa sa mo ai ai fo i tātou pito o i tātou o tangata New Zealand. Ona ua ave tātou masiti seni o le malo New Zealand. O le avela o le talia lau Yesu Keriso e whaima le e mawhaon. Ona avela o lea oe o le taimi foi le wosi le lua whengainga ua ave ai oe ma tangata o le malo ma tangata o le whengainga. Amen. Le la tau whaia ia Yesu ia Nikodemo. Ina ia whaolaina whanau fawina lo na nganga. A le whanau fawina lo nganga Nikodemo. Malia lo lo. E te le mawhai o na e urufale le malo. Amen. Amen. E te urufale lo le malo. O nga e maua lo leo whamanianga o le malo. Langa o oe o le tangata o le malo. Le malo le atua po le malo o le langi o le mea e tas. E talia Yesu Keriso e whai mali i mawha. Amen. Leanga o ia o le tupu o le malo. Tātou te ola ia Yesu. Wa leo tātou talia Yesu Keriso e whai mali i mawha ola. Amen. O le tātou rufale le malo. E te meo o mai e le bala au. Amen. E ala malanga le maliu ma le oti. Amen. O le mau ma le talitonunga al tuspa ia. Amen. O le taimi tātou te tali ai Yesu Keriso, ai o mai le bala. E mo forito e tu mai o e na oti o ia Keriso. O na muli leo na liuo i tātou, ale wingo le tala. Ngā le o mai o le oti. Le wa te ia e fo ia. Ia la salo. Ma le mau oa. Nanga feoti a e moi po maleata. Wa lau whamsinonga le atua. Wa i se oli le a fo ia. Ia le mau oa. O nganga kele Italia Yesu Keriso e whai mali i mpau. Ai ola e whaavavau po le whatuwhatu a per amo ia le mau oa. Ia Lasalo. O ngā ua umana talia Yesu Keriso e whai mali i mpau. Lango whai o ia maa talia o apela amo. Amen. Ia peisa wa popon ta olea o ngol ta taimi i toa. Mana ia. Wa pei fole le tal nona Yesu a pela na ye fai puleli e pe o a to ngala na le e pe for spiritual rebirth le fale nganga le tal Yesu pe fa na ua fa na le nganga no ngala le fa na le nganga to a uman sa tu talia le lilia o le upule o Yesu ia ona papatiso le tatu ia tatu mau lo tatu le nganga pa ia anganga pa ia lo ia ngate molia ia oe le ngate me te mana umia malo malosi mal malu ma me uma le langi e te mata o ngarunga le nganga pa ia e fai lo ia to e pa fai tato te fa nau fowina ole ano male wivio o la mona ia o le fina ngalo Keriso Yesu ia Nikodemo ina ia ofi totonu fa nau totonu ele o tala noi le tino o tele na tangata wan ole tino ai ma fo ia Watu le fa matelanga male ia na liliu le i le tino. Ai ia mafau fa le nganga o tatu le ngona mo tatu mafau. Ma ia ore upole tu na la ngona i le fina ngalo le tu no na nganga. Mo tu tu ai ne ia fa le nganga o tatu le ngona. O tatu mafau fa tatu talia mo fele upole tu. Ia pe o se le ulan nga fala. Fa tai tatu mo le ngalo na toru ke mau al fai upoe. Sfulima mal sful maleono. Ina ia le whano se tase whantua tua ia te ia. Aia maua e ia le online whama mau. A wau whapea lava o nalo whamai o le atua i lalulangi. Waia au mai aino nā tali e tōtas. Ina ia le whano se tase whantua tua ia te ia. Aia maua e ia le online whama. O le mana o Yesu ia Nikodemo. O lau whantua tua. Ma lo te tonu ia Yesu Keriso o ia o le alo le atua. Na maliu mai, maliu, tanumia, toe tu mai, ma ave le langi.
O le tātou whātua ma le tātou talitonunga. E mafua ai ona tātou talia la Yesu Keriso. E whai mō tātou li I mō tātou whaola. Ona alea, ona tātou saolea I le ola e whaamabau. E le iases, o le tātou talia o Yesu Keriso. O le se winga na o le upu whanau fo wina. O le talia o Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. O lona winga, o le ua whaola ina o tātou anganga. O tātou tino, pato a whaola ina, I le mea tau o le siitianga. Amen. Pato a whaola ina, I nā o tātou tino. A le lai tala noa, ia Yesu, ia ifo, ia Nikodemo. Amen. O le vaenga lona wha, e te maua le whai upa sifuru malibani. Man whai upa sifuru malibani. O le whātua tua ia te ia. E le whaasalaina o ia. O le taimi tātou te talia ai Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Amen. Le lai whai mai e whai upo e tonu wono o tau. O le whātua tua I le alo. Ua ia te ia le ola e whaamamau. O le whātua tua I le alo. E le I loa e ia le ola. O le toa sala le po le whaasala le atua. Nani whaasala? Whaasala le tātou, e oti le tātou tino, oti mo le tātou wanganga. O le whaasala la a le atua, e te mawai o I le whaalinga I lua sifuru, whai upu e sifuru lima ngā I le whai unga. O I whai upu sutasi a ngā le whai unga. Ngai whapea mai, o I lātou uma amu ia, whai upu e ono amu ia mona ua iai se tofi le right to tu. Tala noa le titiang. E le o ia te ia le oti whaalua. O lo tala noa ia. O ti le tino, o ti le anganga. Pe a whaia. Pe a le whanau fo wina lo wanganga. Pe a whai fo I le talia Yesu Keriso e whai mali I mwhao. O no le tātou teimi. O le whasili. Na whaola ina la Nikodemo. Amen. I oi. Na whaola ina Nikodemo. Amen. E te mawai o I le Ioane ngā. Ioane fitu whai upe lima sifuru. E o le whai upe lima lua. O le ua tāle sa mala. Ma ua I ule tō wha. Ale fono le au senterini. O le whaise whainga ia Yesu. A le nofo ai le tangata. Le o Nikodemo leanga. Ngā la tala no. Whai lo leo le tala. Ele, o tonu ele tātou tū la fono. E te ia o whaasala. Ai se ia mai ia se o tātou whalongo iai. O le asa na tala mai. O na whato a whai ai leo le tātou whaasala. O lea. O le toi ngā mea la lea. O le saying. O le upu. O le menga u whalongo ai. O le upu ngā u whalongo ai. A mai loa whai ai le whai unga la wali ile. O le a whai le whaasala ia Yesu. Amen. O le menga le kupu le ngengi leo langa le lea. Wale o mai moni mau e moni mai ta. E tu sa male mea ua tu. Ai wa mai te polase mea na kusi iai. Le moni mau ngā keba, ngā alo leo le moni mau eba. Ai wa fa, au mai la le mele. Le moni mau a tangata I le fono senterini. A mea o Yesu e a ma. E fa mai Nikodemo. Le lai ale a mai. A ami. Faila na moni mau. O ngā poko a failea. O le tātoua. O le tātou whaasala. Whamai lole au fono senterini. Oi, o longa winga la e awi. Amen. Lona lua. E te wha mauni aina whaola ina Nikodemo. E te maua whai upa upa suwiva. Whai upa toru wiva, whai upa sifu. Wa I ura ngā ruenga Yesu. Ua whaasa tauloina. Ma ua maliu. Ta sile mata angai o I stonu o le aipaia. O la mai lole o le tino Yesu I lunga o le santaulu. La mai lola le taimile nei. O la iei le maa. E ta ua o le Holy Stone. Le ua whai mamata anga. O I ngā lana whata tia I le tino Yesu. O la watu lola ia mataulia lau ta pena ia I fo ia. Iosefa le aramata ia. I le loa. E watu Yesu ia I fo ia. Ia Nikodemo. Ia male ule te ua o le uu. Unato. Amen. O le uu. O le afo ia. O le aulo.
o le lipano ma le muro. O le muro, o le ula le ngā watu e Nicole Jim, o le muro. Ua filongia ma le aloe. O le matua tau ngata o le uule. Na watu lole a Nicole Jim, o lana ngā wenga muli muli ya Yesu Keriso. O no lea, o le tangata ua talia Yesu Keriso e whai mali i mawhao. Ona uua i lole o le tino a toa Yesu le manongi a ma le matango fio leo. Ai le a vea i tonu o le tunga ma. Amen. O le vevesi e pe telu ma le auso. I le taimi o le wai o le kalesia. Ai ofo pana pa e whaatau le whanua e a mai le tupe e fesoa soa ni ai le ngānu. O le ngānu wenga lea a le tangata ua whanau fo wina lo nanga. Samoa o le tātou whaasoa le nā nei fiafi. O le tamā ua whanau fo wina e iai ni kontenu. Amen. E uina manai ala na ngā luenga le tāu fia. A le angatalia Yesu Keriso tusa ma le lātala noanga. Alu ila na ngā luenga o le fono. Amen. Le whau wa iu. Wa iu maila na ngā luenga. Ina ua tau le ngā luenga Yesu ilona maliu ngā sawa. Ta pena o le abe le tunga ma. Ai ta pena iloa le unato o ile afo le umuro. Ua filongia ma le aloe. Se iyo wai le tino Yesu Keriso. Amen. Ele alu loal por kalame le nei fiafi. Fai te manatuane tele i whaolaina, pe tele i whanau fowina lo wanganga. Ia pe tele italia fo Yesu Keriso e whai male i whaola. Ma fiafia le nei fiafi. Amen. Whai ale titano mo oe. Amen. Tātou le whanau fowina o tātou wanganga ma tātou le italia Yesu Keriso e whai male i whaola. Tātou tele i loa le malo le lang. Tātou tele urufale i le malo le lang. Amen. Tātou tea. E le whai fo i tātou matangata o le malo. Ai la vela tātou le whasala. Ai manao e talia Yesu Keriso. O mafia fia e whai ele titano le nei e fia. Ai te, o te manao e wha te tai mai upo le nei titano. O le titano le te talia ai o ia e whai mou wali e mou whao. Ma tūsia lo le, lo suafa le tūsia le ol. A vea lo le o e matangata o le malo. Fate tai mai upo le titano a tātou titano. Fate tele Yesu ila upo le nei e fia. Fate tele Yesu ila upo le nei e fia. Wa ou lo ai. Wa ou lo ai. Wa le tangata ngasala. Wa le tangata ngasala. O tele i whao leina pe taliaina o Yesu e whai mali i whao. O tele whao leina pe talia o Yesu e mali i whaola. Ai ta talatu loto i a te o Yesu. Ai talatu loto i a te o Yesu. O te whai ai oe. O te whai ai oe. Mo walii, mo o whaola. Mo walii, mo o whaola. Whaaftei tele Yesu i lo taliaina o au. Whaaftei tele Yesu i lo taliaina o au. Ma whaamangaloina ua ngasala o malama. Whaamangarina ua ngasala o malama. Ma a vea ai oa. Ma a vea ai o au. O se tasi o lo a inga i lang. Se tasi o a inga i lang. I ia lava o Yesu. I ia lava o Yesu. Amene ma amene. Nganga pa ia e whaafonga. I le ua whaia le talo. E a vea ai o Yesu e whai mali i ma whaola. O le aunga leo le lua tala noanga mani ko te mo tama. O wala au whaamluia ia te ia. Whaamalolo ia te ia tama. Oe o le atua e te awhio i mea o malama. I o wawala lasi ma le matango fie. E te awhio ane ma whaafei loa i lona mana onga le ali ie. Ma tau wala au whaamnuia ia te i ma tau o malama le nei a fia. Tau mau ia te oe le vi ingona o Yesu. Amen e ma amen. E ngā nuenga e tapena ai ma whapena na whaatupu ai. Lo o langa whanau fōwina. E peo na e talia ai Yesu Keriso e vea mali in whaola ni e pia mumua. Pai tau lau tuspa ia o le pai tau o le tuspa ia o le whetalai mai lea o le anganga o le atua. Ia po le angango Yesu Keriso e peo na e talia ina le ni e fiafi. Lua te talo o lau te talo o lau tala noa sao a lea i lau atua.
Amen. Po lau Yesu e pena e taliaina i le neia fiafi. E wha tupu la ia e pea lo fia. I lo whanau fo wina le fatu a mata ina ua e talia Yesu Keriso e whai male i ma whaola. Tolu, ia a whai moe le to anu se lotu. Aleluia. Ia ma ai se kalesia o lo whai a maina ai le upo le atua, awa wina ai le upo le atua, malau maina ai le upo le atua. Ia vele na au na efso swani i lo whanau fo wina le fatu a mata. Amen. So, fa tango tau Yesu se tas langa yele pale maua li tangata la te ina se tasi ya Yesu ma o laina ile ngango la wo. Amen. Ia po matua fo ia po la fa na fo. Amen. E te ua o le pale o le ori o ila to e maua le nganga manu ina le nganga mo Yesu malona mano. Fa te tele ta mai lo upu le nei tu la fia tu mau ya te oile vi inga whamuia sio mātua tunu. Tu sai ma le menei ma ta upu ma lanto whafonga anga le lei mai whamuia i lau whamalolonga. Whamuia fo i tai ia pego na whamana tui nai le nei aso pia maaso e whasino mo ta ma umo samo ma tu talo whamuia whamalolo ia iai lo wanga le lei ta ma. Whamangano so mātou whaale tonu tu mau ya te oile vi ingona o Yesu. Amen le maame. Ia Samoa, ia ole nau unanga na ne fiafi. Le a fose ngana wale tau tamali i lau whaafonga. Ia e matua atu ina. A ole mau wale au unanga so antau mo ke visu. A wana i whano oe, a wana i whano i tātou. A ia tātou maua le ola e whaamamata. Ia mai le lau mua, so atau mo ke viso le nei fiafi ma te whaapi atu. Manuia le nei fiafi so wha soifua Samoa.